ang kanyang tula ay Anya ti baro ditoy o ano ang bago dito. Mababain dagitas kaw ko itan. Abumaddat iti daytoy adagam. Sadyay mabuteng aglayag dagiti mahogani iti panangawis ti amin na. Ngam nalagbaga paylaeng dagiti ules ti patakder. Anabati iti baat dagiti aggangantil amuyong. Anya ti baro ditoy. Baro kadi dagiti pagsasao kasi ti daytoy nakiabig apasdeg amin narwanyo itinagan ken talet. Ado dagiti naisibro arupa. Ajak ammo no mamaktumanen kablaawan dak iti gangganat asukil. Marikna. Kukak met dagitoy ngan annong. Anya ti baro ditoy. Nabursi ka diti abel kadagiti sinan puso ngagkikibin a bursina. Dagiti iladawan dagpipinatpat at damat ti ilalasat dagiti sutil at dadael. Ni maglatlat iti binangon ko nga arko ti sirip itoy. Apay adi kadiitan na ginaldaw ang maluktan kasruangan iti taeng dagiti padakkel itinagan. Adda ka di baro ditoy. At dagita dagiti ruot. Amang tagtagikwa kadagiti pingir ti kinadalimanag. Kukayo pailaan ken ilalo yumet dagiti tibayo ti almusaryo. Iti sirip anabaliktad asao ti payos na. Taylibbi ken paraipos dagiti gatgatangen yu asarita. Sayon tumanen ilako ngawan sabsaburna. Dikit din tapur kilo amin dagiti addangyo ket dilanta maipas dagiti linong iti kasipngatan. Awan ti baro ditoy. Umayen ti regkaay. Inton at aldaw nga gipudno dagiti pakasaritaan nakamattider. Agmulagat kayo ang mataptapukan. Wenno nagpalikod iti gimong iti naisugal at ugaw.